بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani nganibushurwani kheri, mahala nikao ndo mlio harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, usiku wa leo unu tsifanya tartibu nindjie harumwa mada ndzima bahi, na nde mada ikao ngetembeleao harumwa ze réseaux, na nde madji ikao myaono, tokana ya dzubu harumwa baadhwi ya midji harumwa entsi yahatru. Sha kabla nidjaonesa upande uwo, ndo ubushuria mwanama mtukufu Hassan Négociateur mdjo mwema harumwa yentsi yahatru, wadzima na watsike udziro wa kibinadamu, hau udziro wa kimdji, hau udziro ambao ngwekao yontsi harumwa umdjo wahahe, harumwa yentsi ya Komori. Mnyezi Mungu adjalie shambeha zipvire ndro kamwe ngwapvendze, yariredjei ha heri kamwe ngwapvendze. Wenge apvo ngafikiri ukana ika wadjibu, ka Hassan Négociateur wo nde mwanama ikao rika udjihundra harumwa ze réseaux sociaux zinu, habari zambao ngudjihundra harumwa entsi ya Komori, apvo ladhima rimwombele dua ndjema, rimfereshe ya waswili, yo nde kibinadamu, rahere mesilamu ntsi pia ikao ndo mawaswili harumwa yentsi ya Komori. Watukufu, hama nde namwambiani ndo ukana narike radhi, ba pvanu ngapvo siasa, ngapvo ndrongoo zo zatru sontsi pia. Ya ukaya ngamono baadhwi ya wandru waonesao message pvanu ya ukana rika uzilinda bo wa Mitsudje. Wa Mitsudje tsizo, ngamonao, Mnyezi Mungu ngulipvo. Tsikandza nionese ukana, ala kulli hali, apvo ngaritawao harumwa ye siasa, ngaritawao harumwa ye dini wiyo, ya ukaya, pvanu leo Mitsudje wazaa mwana. Mwana uwo hadja ngurumwa yentsi. Yapvo ngariamini ukana eka leo wazaa mwana ngurumwa yentsi, ngamuamini ukana ze idara zontsi pia katsatsonikiwa Mitsudje. Sha maministri walo yapvo, mawaziri, madirecteur, watsola harumwa emidji yahanyu yontsi pia. Wadja ngwao yapvo. Yapvo leo ngaridjo djo hamba ukana le baya ladjo djiri Moroni apvaha, yapvo ilo ngilo sababu ya Fatahu na Fakiri Mradabi. Ala kulli hali, nariamini uungu. Ba pvanu ze mvua zinu ngazisihao mahala hwindji, na ngamonao ukana o mahala zisihao wanadamu wendji ngwafao. No alhamdulillah. Emadji yao ngasihao harumwa yentsi, no ngapvirao yamenye nyumba, yamenye, karitsina maiti zilawa wasiba mde madji yanu. Yapvo, ritsende daraja yoka pvwake wandru wadonesa ukana, pvanu mganga haho, hahambiwa uka ngapvo djo djiri baya harumwa yentsi, na apvo ngalidjo trende liuhundre, yapvo mdru ngwelewo ukana, yapvo eka leo wo mganga nde yaka umwambia hata mzidjuwa, apvo ngamwendao harumwa mganga pvanyu. Mana si wasa karidja zidjuwa. Yoka leo mdru ngutemwanye harumwa réseau, yahime yade, yatsanganye mdji wa kamili. Na apvo mwono uka ngapvo mdji mtukufu watru wa Mbeni, waonese ukana ni mdru djo heya pvahanu. Mwana hawo hadeya mdru. Ani, shahswiya, hawadeya mdji ngamwazilapvo. Yapvo ngamfikiri uka apvo leo, ngadjo udjipviya mahala hundrwa djina, yoka mdru atsoheya djau, yade mdji wa kamili. Na apvo ngamdjuwa uka Mitsudje, maministri, mawaziri walo yapvo, wotsi wa Mitsudje bahi. Sha wo mawaziri walawa mwe midji yahanyu. Eka Mitsudje waka rangu hale, ula pvo Hamiro. Ye mdiwazo kapvaka mdro wasiha Hambu, wenda hata Mitsudje waka waranganyiha o wakati uwo, no Azali kedja kana ezi, ye wala ndo wakati ula. No pvwadja misaada yoka zidje wahundre tartibu wala tse madji, mapesa yo yaliwa. Pvo ridja harumwa emadji yanu kamdja paro zamba, uka wandru wao, ngonda nyina wao apvaha inu. Sha kamdja paro zamba, uka wandru wao, emapesa wanikiwa, waziye madji yayo, emapesa wayapveha dahu. Sha pvo leo, ba ngarirema walima mwa Azali, yapvo ngarihimao, riwone ba hama ndalila. Bado lo karishukuru Mnyezi Mungu pvo ratsu parisa maiti, sha rikentsi rihamare omdji wa Mitsudje. Ala kulli hali mdji respecte. Ba pvanu kamna tsodjuwa leo mbari mdru kudjo kana kufuru. Mdru kudjo djoneso ka mi nde mwendza kufuru, amdjo udeya. Mdru arenge mdji wa kamili, mdru yawasasanye djau komsa, yashukuriye uka, le bala pvo ladjiri, ndrongoo, ala kulli hali. Ngamdjuwao kamtsudje, ngapvo wandru walo, apvo walo ma opposants, warema we mhuu we daula, watso pvadzima naye, mtsudje ngapvo wandru kotsi CRC, e yapvo hoka leo, yo faswaha ya kisiasa. Yoka mwanadamu nguho wa mababa na manda pvanu, yangalwa no ulemengu kamili, yatsanganye mdji wa kamili, yadjibiwe baba pviri baya, ha, yapvo kamtsutsaha daula haki. Iyo tsi nde daula haki itsahwao, mana mi ndjelewa, daula haki tsi nde namna iyo. Daula haki zo ndrongoo ndjema, za usawa, za uka wandru waenshi ndro. Sha mndru djwamba ngwandzo daula haki yashukuriye, ba mdji fulani ba ringa mwana mo mdjini ho ngurumwa yentsi, ndrongoo pvo madjayo yasiha, apvo tsi daula haki. Karudjo djo karumwa ze réseaux pvanu. Eni mndru yadeye rilapviza mandeli zidjiriyo, ngazangajo mndru, sha katswangaje mndru mndru adjina, mke apvo mdo safi wo mdji wa wandru, sha ngamdjo ukana, pvanu leo ngasi harumwa ze réseaux zinu, e makaulu rambao, wanadamu wendji wayasiha. Mndru atsidjo dja maudu ende aparisa mndru hauwa mndru, hau mndru ado pvira mahala hau mndru mtabisha, mndru ado amba, pvala holwa bure. Yoka ala kulli hali mwanadamu katsuelewa. Yoka leo ridje rirenge mdji wa kamili, bari ngapvo mwana mo mdjini iho, urumo, na pvo ngaridjo ke miro yo hambu. Bado lo kari sikitihe riwone ngaridjo ufanyadje. Rike pvadzima nawe zadjiri harumwa entsi hambu. Sha pvo leo ngarimo rire mekotsi, ridjo amba na uparise madamu habari, ha? Première dame, ne mhuu wahe daula. Pvanu leo kuna tsodjo hombela mndru duwa mbi bari ngo wandzo. Itso ansule mndru wala. Ngaridjuwa ukaya heni mndru yombeya mndru duwa mbi. Le daika lilo mihononi hahe lilo bavuni kalitsungo hombeya. Iwe nge mndru natsori, mndru natsorauni, ezirundrao. Yoka rika pvanu, rika udjwamba, rika udjusa djanaza, ziriredjeyi. Rika pvanu, rombela wandru wanu duwa mbi ziriredjeyi. Ngamtsongona wanyi, e maesha rilo nayo pvanu. Pvandru yahatru. Yo tsi siasa. Leo ngapvo nga le 26 mai tsi lo. Ngarisha wandru wamba ukana ngaladhimu walo wala wabaye hula, wala wabaye hula. Yapvo, yo ketsuoneso kana, ye mbwana ikao ngamwiwanao, ngekubaliwao. Yo keke mbwana mwiwanao ngekubaliwao, yapvo ndo hambia wala maraya mlo nyinao, yo kamtsende. Sha ndrongoo zo kana ne mde mwabaye ndzia. No mtsende, nanga mdjuwa ukana, maraya mkapvanu mamba kapvanu rwavoti no wende. Yapvo ngari amini ukana le 26 mai ngwadjo henda. Yapvo yo tsi solution, yo kapvo nge kinaiza wo wandru, yo kanike Farantsa ngami contre na mndru, na mbo kana pvo na, no wetsandra na mtsoziya, o wa Mbadjini na mtsoziya, o wa Mitsamihuli mtsoziya, no ngwadjo henda. Ngwadjo henda. Yapvo djuka uziya ndo ko nde maraya wao ngwadjo pvira wende. Yoka kapvatsi umakinifu, yoka e mbwana inu, e makaulu riyambao ngakinaiza wo wandru wakubali ukaya pvanga si pvadzima, ngarandzo ndrongoo fulani, yapvo ladhima riziziye. Sheka nde namna inu, yotso kana leo pvadjiri, heni so pvadjo djiri baya, yapvo ilo lalima Mwazali. E pvanu leo, e gouverneur yadja nyumeni pvanu Mitsamihuli, pvadjiri ba Mitsamihuli. Yapvo, yende yadja nilo. Sha pvo edja heri yo tsi yahahe, yo tsi nde yadja niyo. Ala kulli hali, pvanu rimenya hazeni, andizo kumuzamba pvanu. Yoka mimi mi uka pvanu tsifanya direct hata. Basi ndjaparo fanya direct pvanu, amwezi direct nazifanya, basi ndjo shenda nziwaze. Ndjaparo na mndru eka tsamba ndrongoo ndjema, ukezi ndje kamwa amini uka mi uka harumwa namna ya hamba ndrongoo ndjema. Ndjaparo na mndru yanipara amba kana tsushukuriya ze ndrongoo wazamba zila. Sha eka leo pvaka mndru pvanu hantiya harumwa panique, yo nde saka mndru wanyanya. Wandru walisonipara, pvala ndrongoo fulani, ani wo unafiki wonesa ukana, ze niya zahatru ngizo niya mbi. Mimi ntsi, mndru atsidwe nipara, eka leo mndru handeya pvanu, hau pvanga pvo panique langwa pvanu, hau tsivumbulwa pvanu, ha ndrongoo zo ka ngamdjo tabihe roho, mndru atsinipare, na mkeradhi, mndru atsinitelefoniye, na mkeradhi, mndru atsinambe ndrongoo. Yoka pvo wo unafiki, yoka ze ndjema nifanyao, hau ze ndjema ko mi ufanya ngamwamini ukana mi tsi mndru otsoka nifanya mbi piya. Ndjaparo na mndru yanipara, yanshukuriya. Sha pvo leo sa ndjo deziwa, hau tsambwa mna ndrongoo, hau mndru anikritike, apvo nde sa ndjo hundra wandru. Izo niya ndazi. Ye wo pe undau. Yapvo mwanadamu kutsudji contrôle ka hodja untsengele unambiye, yapvo ngamwelewa ka we mwanadamu mwi, hosoni mwami. Mwenge, yo tsi nde namna yo wana mbwana, ndo kana baraka, tsi nde heli yo. Yo tsi nele mna wana bwana. Yo kapvo ngarifereshe yawo Mtsudje. Be madji yala yasi Mtsudje. Ridwambo kana, ndo ndro rikauzilinda. Mkaulinda no kwa hiri. Nyi nde mwapvehe madji yala. Yala Mnyezi Mngu ndo yapveho. Handani handani ndo shukuriya. Mnyezi Mngu awahifadhwi. Yentsi hambu kamili, ba ngarudjokana ngwasufreo. Yapvo apvo ndo shemeza, rundre tartibu, yo ke daula, wandru wende ndziya, ritsanganye pvo, ke daula kena tso shinda waotshe, sha ngaramino kale funvu le kundao, ritsanganyihe rihifadhwi yentsi hambu ko, wondo male kao ngapvaso miro, leo wandru, miro yo ngesi hao. Alhamdulillah, kapvatsufa wandru ngapvamenyao ze nyumba, wandru kwadjudjuwa wadje wawahizo ndjina, sha ndo omba dua, ritsanganyihe, ha niya za inswafi, rundre namna yo pvitse madji yala, riyalatse. Sha tsi ndo kana pvo ngarifereshe yao. Ridje pvanu ritsanganye mdji wa kamili. Ridjo ko mdji uwo. Wo tsi ndo waruma wentsi wotshe. Sha eli muhai daula, Ali Mama Azali nge yapvo. Harenge wandru wo midjini hanyu. Ngapvo walo ma ministri yapvo. Ngapvo walo ma directeur yapvo. Hawanika ze dhwamana izo. Sha katsatsorengo mdji wa Mtsudje kamili yawanike sirikali. Ya uka pvo ngarifereshe yao. Ba wo mdji wa Mtsudje, nganyi yapvo, nyi nde mruma wentsi yahatru hanyi she. Halafu ngarifereshao ba ngamwangamiyao ne madji. Izo ni yambi, wo upeu. Na wandru wakati wa dwezina, kamrantsi ba mndru katsudo djipvenua na kufuru. Mndru katsudo djipvenua no upeu, wado kara baraka. Ba upeu tsi hindru. Ni yambi tsi hindru. Yepvo mwadeya, mwadjela ndru mabaya, ziduze mredjeyini, mzionao. Na mtsodjangaliya pvo mwomba dua mbi pvanu, ye nganyi wandru hindri. Pvo mwombao ze dua mbi zinu nganyi wandru hindri. Emesha ho wa Komori, si ndere yamenya owasi, ha niya mbi na roho za peu. Salamu, mwanama mtukufu Nasser Swali. Si ndere menya, si ndere tsungo djimenya emesha hatru. Na mde mwangaliye ze ndrwela rifanyo pvanu. Na mde mwangaliye ze ndrwela rizifanyo pvanu. Udjona mrende yalole mdrumshe. Yakenge ndena mdrumshe. Sha pvala ngapvo wandru wakantsi, walo ekote he mdrumme, hawu ekote he mdrumshe, djumwa tso utro fitina. Ile ndrwela le menyehe. Halafu mdru amba nkapvatsi ndrwela zendao, uka wazimenyao ndanyi. Unafiki mwakantsi nuwo. Yoka mdru ngu ndadjirapprocher na mdrumme na mdrumshe ile menye ndrwela. Halafu mdru ambe ze ndrwela ngazimenyehao. Mdru ambe zilo, emidji yahatru ketsuendelea. Ye ngedjo endelea dje ko ye wemenyao ndanyi. Na mkause ze niya. Be mana Mnyezi Mngu amba, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Tsi ndrongo zindji. Mnyezi Mngu eka kausa kaumu, raredja kausa ze nafusi mo zahatru, ngizo mbi. Yoka ndjaka ufikiri. Yoka undo wakati, woka ngarono baya harumwa entsi yahatru. Ridje rudo shukuriya, referesheya, alors que ngapvo ze ndjema zipvirao, harumwa entsi yahatru karidja paro hima pvara zishukuriya. Uka pvanu pvo hamwe dunia inu ngapvo ndjema ngapvo mbi, Mnyezi Mngu kazipveha. Haripvesha si wanadamu, ngarensho hizo. Kapvatsi mwanadamu udjo ka nguenshi djau, yoka katsina mbi. Mwanadamu kudjodjo enshi pvanu ha ndjema hata, Mnyezi Mngu siku ambeshe baya. Basi ende saka hura unyanya. Watukufu. Ngasi pvanu ngamwona ole bali djiro pvanu. Kongo, Kongo. Pvwaro voti yapvo. Basi pvwadjo hama opposant. Pvwafa wandru 40 wafuma djau comme ça. Entsi yahatru, riri voti yapvo. Mwamba uzihibwa. Leo djau, mashaka. Mwono kaka pvadjadjiri namna kala, lewe peuple ya shikomori wambo kwatsuhandza, waremwa mizinga wafumwa. Wapvira ajali, ya mwana hatru, Mnyezi Mngu mwanashe watru, Mnyezi Mngu yadjo mrehemu, ya uka, hende yadjo andza fanye namna yoka yadzuba mwa nyumba, hafumwa. Sha mwono, le bala djiri la piya karidjadziha maiti. Ne ze ntsi zirwa djina izo, e dictature hala dara, ndrukwa fumwao. Wenge karikari adhi hotsodo karitsashiye ntsi yatru baya. Ba pvanu leo nganyi yapvo. Ngamwandzao ukaya Ali Mwamwa Azali arohe. Enga mproposo ndo. E pvanu yambwa haho ibwaze voti ndo. E umumwona uka kudjo dja toze tabu zilo mwe ntsi yatru ndo. Ba pvanu entsi inu, entsi yahatru, ila yahatru sontsi piya entsi ya Komori. Ila tsi ya wandru. Heli mwambo inu yahatru sontsi piya, heli pvatru ramba ukana inu yahatru sontsi piya. Halafu mdru kutabiho. Ya uka leo ngasi pvanu ngarambao yentsi yatru ketsina djau, yentsi yatru ketsi djau. Badolo kapvwa djiri baya, Mnyezi Mngu aripveshe, ritanabahi ridjo mbele dua rikause. Ngarisaidiyao kana, na zidjiri, ngarisaidiyao kana, rimfereshe yani. Na pvo ngawe pvondze. Ala kulli hali. Yo tsi haki, oda ukana baraka. Pvale zadjiri ya Mtsudje, watabiha. Ze mali zawo zahenda. Badala ka mdru ahime, yawombele dua ndjema, hauri wasutene, mdru ngu himo yawapveshe baya, yashukuriye, yadjibiwe. Enye, nganyi hunu mbwana ngamdjo roha. Pvanu heli mwarisasanya hunu, mwambo ngamdjo uriuwa, pvanu ende heli rulo na wandru, yo nde heli walo wandru walo contrôle hanyu, yo nde heli ukaye midji mwide yao, ngapvo watoto ko kwana welewa. Pvanu le uka ngapvo wandru walo Mtsudje warema wali mwa Mwazali, ngapvo wandru walo Mtsudje wamwandzao, uwo mdji, ula tsi mdji wakantsi ha sirikali, sha ula mdji kawo wazaya wana, wana ngwarumishihao. Djelukana emidji hanyu watsoza wana ngwarumishihao. Djeluka emidji hanyu waza wana warumishiha. Warifanya ndrongo kwedja rifanyia, risizi duku. Ngasi pvanu. No karidja ombe emidji yo dua mbi. Ngasi pvanu ngamwona heli renshiyo. Mwana ngono mdjini, hende harende nayi. Epvanu mwana enda mdjini enda hiba. Yapvo tsitso imarisa fo mdji, o mdje mwana ulalaya. Epvanu mwana ala mdjini enda arenda ndrongo nayi, yarenda ndrongo mbi. Yapvo tsitso kantsi rudwa de midji ila. Karikari adhiba nga zinu kuzinga zirisao. Ngamdje suzo ntshe yambi. Mimi ngamtsumwambiani leo. Raha nedjasa hunu mdjini. Pvo narenga le bisi ndjao. Ngapvo mdru mi ndjaka udjua kati wafanywa direct. Ngapvo mdru ndanyi ulo contrôle yahe, ye sirikali inu yakosa fo mdji wa Mtsudje. Tsisha mdru yanambio kana nge tayari yafungwa. She direct yahe mdru yakombela o mdji wahawo dua mbi, ye mparisa kudjo mtra mhono. Ehe, yezo ndazipvitsa napva. Yapvo ngarendo nda hupva pvaha. Yapvo ngasi harumwa siasa wani yatsi. Hawo ngasi harumwa baya lo djitsa shara nkwini mbi. Epva ngamfikiri ukana leo mdru yadje mbapvi pvanu yasafihi mdji wa wandru. Yawombela dua mbi. Yapvo bahizisa. Yapvo ye ndolo na pouvoir, ye ndolo na nvuu, ye ndolo na wandru. Sha pvo mdji ula kwatsina watoto, ko kwana hwelewa pvao, mdru ahime pvanu asafihi o mdji wahawo. Ngamdjitao harumwa problème. Ketsuka leo pvo mrideo pvanu mrirendo wandru wadzadze, mwambe izo no mwaono maswila, mrirendo wedzi mwambe izo mwaono maswila, radaza pvwarelewa uka ngasi harumwa mbwana. Yo ka ngamride yao, ha ila fasoha ya kihanyu, mdjodjo uride ya baadhwi ya hanyu, sha tsina nyi pia. Ila fasoha ya baadhwi ya hanyu ko ngamdjodjo huirumia, ha usafihi wandru, rase duku hapvo ka ngasi harumwa mbwana, sha ngamdjia harumwa feri ya midji. No ngamdjuo ukana heni mdru rongowo. Harumwa bangwa madali mdru dofanya attention ndrongo zo vumbwa mdru. Mdru dofanya attention ndrongo zo vumbwa mdji. Sheka leo ngamdjo pvanu mdru abale fasoha yo kana ngudjo atsanganye mdji wa wandru haka Mnyezi Mungu. Emidji yanyu nganyi yapvo ngamwishao makaulu hama nda yayo, ha wana wazalwa harumwa emidji yahanyu. Izo kapvatsi djo djuha zirongo. Sha pvo leo, eka leo mdru ahimi, ngusafihi wo lolo contrôle ne daula, yapvo wotsi mwanadamu nge lazimu rimtowe. Sha pvo lo ke ngu hahimi ngusafihi. Hawahimi ngusafihi e daula. Hawahimi asafihi mdji wa wandru. Yapvo nge mrahafu katsi pvatabu. Nge apvo no apvo tsi mwendo. Yetsi nde namna ko lazimu ridungane. Nge lazimu rike harumwa usawa ka le kaulu lambwao pvanu daula ya haki. Yo ka ngapvo wandru lo pvanu wawana mbwana, kwa wotsi daula haki sha ngwaremao. Hata uko tswa yidi ze fikira za daula haki. Yo ka si pvanu ngamwonao baadhwi ya hatru lo pvanu, rirongowao, walo contrôle ya hatru, walo contrôle yahe daula haki. Uka ngwelewao kana, leo ngo contrôle ya hatru, sha kwatsu kubali uka inu daula ya haki. Ha ila namna he mirongozi heli idjao. Ha ila namna he zitrendwa za kisiasa he namna idjao. Wenge yo nde mada ndzima nakandza nifanye pvanu, yo ka karifahamu. Ila namna yaho djitekeleza pvanu, rahifadhwi, mdru adjihifadhwi shakhsiya yahahe. Mdru atsidjandje mdji wa wandru pvanu, bahari mdru nge contrôle na mdru ko halawa, harumwa mdji uwo, na pvwe mdru ye mhuu wahe daula, wakati atsorenge sirikali kamili yenika Mtsudje. Ngapvo wandru walo Mtsudje walo yapvo, watso ndaye, ngapvo wandru walo Mtsudje walo yapvo, watso serse. Karika radhi raka no binadamu, be zadjiri zila kapvatsi mwanadamu ulo na roho, yadjoka hadjibiwa leo, riwono mdji wa Mtsudje undja harumwa problème hama nda ila. Rika pvanu riwono mdji mtukufu watru wa Bangwa, riwone zadjiri. Riwono na midji ya Hambu, riwone zadjiri. Ritabiha. Bado lo karike ntsi pvanu risaidiye. Rike nkonyo ndzima. Rombe Mnyezi Mungu riwone namna ya ushinda maudu zanu ko zisindjiri tsena. Wananyasi wala wangamia, sha ngaridjo risaidiye wangamiziwa. Basi Mnyezi Mungu natsimbe ne daula haki ka, yapvo ezi e dalili ya mvua, nde maingu, yapvo mdru ngweleo kana maudu, ngamdjo uka harumwa dola usoni udeya kayo nde daula haki mitsahao. Baadhwi, uka ngapvo wandru walo harumwa ye daula haki, ko kwana makaulu madziro ya usafi midji. Tsina udjo ntsanganya wandru wontsi pia. Sha pvo mana namba hali yo ndapvo ko, ngamwisho baadhwi ya wandru, watsoshindwa contrôler la makaulu yahao, wasafiho midji pvanu. Leo djuka unde mimi, nende mimi. Sha mndru atsidje ngundeyo pvanu, hatsanganya mze, handja mze Hamada Mbaye handiso mdeya. Handjo mdji we tsana mdjini haudeya. Oka wo kwadje nruma ndje pvanu ndrongowe. Wo ngone zahao. Djeluka zinu fikira zahangu, lo pvanu ndrongowao. Ze famiyi zangu kazidja nruma. Iwe nge mndru kakaradhi yakana mastei, yakana usulubu ya urongowa tengweni. Mndru atsidje pvanu, bango yengo, undjo mdji we Tsandraya, we Tsandra mdjini, maudu mndru ane ndziani ndo holwaya, wako kwadje nruma. Omdji wa Mtsudje, heyini bidjo kazifanyisha harumwa sirikali, wo kwadja zitrina muhono. Djeluka heyini ndjema zidjo kazifanyisha kwatsuzidjuwa. Wo ngwana mwana, wamzaya wamlela, wamsomesa, hadja nge dhwamana harumwa yentsi. Yapvo ngapvo zembi, ngapvo zendjema. Djeluka ho mdji wo uwo, wakati ndo wo uwo, ngapvo wamwandzao, ngapvo watsomwandza, na ridjistehi. Baba kuno djuwa leo mndru yadje pvanu, yatsanganye omdji wa Mtsudje yaudeye, yake pvala ngwandzo kuvuro wahahe, keka pvanu ha mwana Mtsudje, yadeye omdji wahaho, e yapvo zidjo dunga pvweri. Ilo bala mdji na mdji, yapvo yo nde daula haki mwitsao. Ndo karike pvanu ndo safi ya midji yahatru, warirumonda. Harumwa zinu rifanyao. Wenge, yo nde direct nayifanya muhimu ndje pvanu. Ha mwiso, naombe mwanama mtukufu Hassan Négociateur, mdjo mwema harumwa entsi yahatru, hakadwa pvili, Mnyezi Mungu yadjaaliye mpukane na baya, na hayina mbarongo ndziro ikao djo djiri harumwa entsi, yapvitse vacances yahahe, yapvitse shambe hapvo ha usalama eka mwapvendze, yariredjeyi ha salama eka mwapvendze, djerendele mbwana, uka nga aminiyo kale kale onga sipva ngasina mo, yapvo ndapvo ridjo djo shindana. Sheka karitsina mo, yapvo karitsina namna ushinda rifanye débat. Yo nde namna mimi nelewao. Yapvo lazima rombelane dua ndjema, rirentsi ze roho mbi, rirentsi ze direct za upeu, rirentsi ze commentaire za upeu, bari mwanama Hassan Négociateur hende, ndjenda pvanu Hamada Mbaye hende yabaki. Pvanu kudjarwe piye, epva ngamwandzo mtsodo tsaha mdjuwe mndru, ezilo rohoni yahe za barindri. Emesha hangu nyi hindri, eka ndjenda, eka ndjakandza nende, eka ngamwandzo nende, ndjenda, eza barindri. Esha mhusuni hindri, kamratsi ba ngamtsungo renga na masuala watiti watsumstahikini, mdwelenga nao harumwa ze réseaux. Wandru mabani hanyu mwamba, nganyi madhwamana, mwazaya, mwandzo mfanye projet mkena maesha, yoka nganyina na masuala watiti, watiti wa batani, wa mafitsi. Mndru ngusikitiho sa mndru alo pvanu, yono mndru yadjo shinda ndzaye, publication za mafitsi, zitsona tamaana, na batani, na uzungula na fitina, na ndrongo za mafitsi, inu mbwana ndayi. Yende hela ndrwa kandzantsi, epvanu kamdjuko, pvanu déjà, wana zitrendwa mada wao, heni mndru wono mndru, ulo pvanu. Wambo ngwandzo daula haki. Wandzo entsi yahatru rike harumwa mwenje, rike harumwa madji, rike harumwa maesha mema. Yaonao baadhwi ya wandru walo pvanu harumwa na zitrendwa watiti, hama nda wao, wo ngwatsungoneso ka wantsi wanadamu wokari wadunge. Wo ngwatsungoneso kana wanadamu wana fikira wana kufuru. Wanadamu wo upwasheo. Yapvo kapvatsi mndru djo kubali fikira ya mndru hama nduwo mndru akentsi ado amba, ngani ngwambo, ngufanyo directeur mndru amwishiliye hau mndru amdunge. Mndru kudjo babu, ze fisi ndjiye, wandru weshiye, wandru walala siuhe. Sha kapvatsi uso, harumwa embwana inu, yoka wanadamu weidunge, ya uka pvanu ngapvo ndrongo za sihana ha ukweli, yoka inu nde surwa ya idjo kodja ilekeze ntsi yahatru, iritowa harumwa ze tabu harumwa, o wandru ikao ndo wa contrôler ze ndrongo zinu. Kapvatsi dola uso, na fikira mbi, rishe mndru, pvanu mgangi wa hanyu enda mwamba nidja, yezo zudjulanda. Epvanu wedo enda harumwa mgangi uwo, na mrambiye ridjuwe. Epvanu we uzidjulande mgangi amba dja, izo uzirenge nando. Yoke mndru djo zamba wedo enda harumwa mgangi. Yapvo hende harumwa mgangi, hau ngutsoka ntsi ba ngena kufuru, ngwandzo adeye, yalapvise, yambe ezo ayono masula, na mritsanganye mrideye, he kiasi mdjo ushinda. Eka hidwa sho upva mndru mbapvi hanu, na mritsanganyihe mrideye, mwambe heni namna mdjika hamba. Pvanu adeya pvanu hata, omwiso wa yapvo, na mtsongola la msiuha, za alama mbi zo zika pvanu, ze famiyi za wandru wakantsi wado mlindani, e mwanadamu yadeziwa, wakantsi wado linde ya mdeya. Izo nde zilo pvanu. Sha kapvatsi mndru yadja pvanu yadjibiya za adamu rata, ya uka hadisi mndru na pvarongo, ndazi. Winge ha mwiso wanda naziye direct hangu yinu. Leo wandru wadungwa ka pvanu weona katsifanya direct pvanu. Hawesha mreni critique, mndru atsiparo nipara. Mndru atsiparo nipara ndo namba ka, huono, ingono pvo waona, yaka mi ndjaona hasibabu hindri. Pvala ndrongo fulani, utsinambiye, tsoratsi, kwatsiono, mndru atsinipare. Na mndru atsi unafiki wahanyu. Mndru atsi ndo nipare namba ndrongo, na mundrentsi, ba ngono we waona, ulo na telefoni waona, kodjo amba mi nilo harumwa le bangwe. Yoka pvo idjo dja pvanu handeya, hawamba ndrongo hawa nkritike, apvo ndjaona. Enda he umdjibu, tso ha umdjibu wewe. Kumisisele shani pvapva ntsi ndeliyo. Au tsambe, engu nikofikiro rende. Yoka ma mdjuzu nrendao, ba mi tsi kutsololo, mi tsi daba. Ba ngami na telefoni, djalu ulo na telefoni. Ngami hamwe ze réseaux sociaux hama nde heli uliyo. Pvanu heli utsotsao, inde heli ntsotsao. Heni zipviro pvanu, ba ngazionao. Pvanu be ngwatsitowe connexion, sha mi uwa, mi hangaliya. Ezipviro habari za Komori zo mwono. Mndru atsidjo djantsu kabla nde lolo staarabu, wa hadju, haono habari za Komori zadjiri, kabla ndjaona. Yahamba ndo, we ngono pvo waona kodjo amba mimi, nilo yapvo. Tasina mtsana na masihu ndo pvanu, eni zadjiri nina nangaliyao, mndru atsinipare. Eka kudja nona nafanya ndrongo ndjema wanipara, wanshukuriya, utsinipare, ka mndru handeya, utsinipare, ka mndru hankritike, be zo ngamwono, ba ngami pvanu, ndjafe mashishiyo, ndjafe matso, utsinipare, na mkeradhi. Yoku windjini wahanyu, leo djo kabla mndru nguniparo, pvala djibiwa. Djidjibiliye, hata uremwe ni sofurwa wiye pvontsi, sha utsinipare. Mndru atsinipare, mndru atsinereye, mndru atsinambe, pvala dja, utsinambiye. Yo nde mana nishahidiziza waku, mndru atsiparo na mndru ankritike pvanu. Hau mndru handeya pvanu. Hau mndru ono commentaire hangu pvanu. Mndru anipara, mndru atsinipare. Mndru atsinere video, mndru atsinifanyile hata sinyi. Yaheza ndrongo izo. Mndru atsinipare, mndru atsinambe ndrongo, na mundrentsi. Deni sa mdjo namba ndrongo, pvala ngamneleza uka nyi wapve unami, mndru atsinambe ndrongo. Mndru atsinipare, mndru atsinambe djau, uka ngasi ngarambulanao. Pvanu, eziba niziundra harumwa ze réseaux zinu, tsi nde ze direct zinu bahi. Tsi nde ze direct zinu bahi. Mimi, tsirenge miada apvasa inu, sheleya, apvanu mwambiyoni, shele wadungo nipara, pvanu ndja uparisa, eni mndru djo nipara Messenger. Tsina uparo renga, mndru atsiparo nipara Messenger. Ngamina wandru, mahususu. Eka mndru anipara kado mbili. Kadjaona narenga, yapvo ntsina uparo mrenga. Mndru atsidjo ndo amba tsi upara kudjarenga, ntsina urenga. Mndru yanipara, ntsina urenga. Kapvatsi ubinadamu. Kapvatsi ubinadamu, ngamina wandru mahususu. Yoka eka wanipara ndo ndjorenga. Yapvo idjo nipara ngulo hasara, ka ntsina urenga. Ngodjo nipara hata ntsina urenga. Mndru atsinipare. Yoka ngotso para mndru hadisi we naye, harudi harenge makalima yalapve hahula. Apva mi siasa ndzima mi nawe, amfanyo siasa ngwa miche. Ntsi harumwa wandru. Ntsi harumwa gurupu. Ntsi harumwa shawiri mi na mndru. Mndru atsidjo ndo amba kana, ngamuparo. Eka sa négociateur hanipara, be ngwatsisiuha. Saa 8 za masihu ngamdjorenge telefoni. Eka Idrisi Musa hanipara, saa 8 za masihu ngamdjorenge telefoni. Owadunga ngamdjo tatone, amrengo ntsurenga. Yo nde kweli. Kani mwambeni za kweli. Yo nde kweli. Ntsina uaminifu amba mndru, yapvo mana navumbwa wao, à 90% wanadamu wao ngamwamini usoni mwangu. Sha mndru na mimi mdjini hanyu, ntsina urenga telefoni. Ntsina urenga, kapvatsi ubinadamu, apvo, fura bila neze kweli rotso nafiki. Ngatso fikiri kana pvo ngudjo dja nipare, yarudi yadje pvala tsimpara na badja, ntsina urenga, tsatsielewa. Ngapvo zindji zipvirao pvanu. Unafiki nguwo mwindji, rikaza na masque pvanu. Yo nde mana kauvumbuwa ka, eke mwanama Hassan négociateur hanipara saa 8 za masihu hau tsidjwa saa ngapvi. Tsiono ka we inda yamdjorenge telefoni. Eke Idrisi Musa hanipara, be ngwatsidji saa ngapvi, tsiono ka nda yamdjorenge telefoni. Yedjo nipara mdjumwa yapvo, ntsina urenga ye telefoni. Mndru atsidjo nipara kaka nirenge. Tsika humlahani, ntsina urenga telefoni. Ntsina urenga telefoni. Idjo kandza de, ngudjo udeya, idjo kandza bezo, idjo kona ngudjo hambe masula, yo nde décision yahangu mimi. Yo ka tsatsikubali uka kapvatsi ubinadamu, tsatsikubali ukaya ze ndrabo ngazizunguliyao, tsatsikubali ukana pvanu mwanadamu ngudjo ulauliye, yeshezo wahamba, yarudi yarapvehe hula, tsatsielewe dunia rilo nayo, tsielewe telefoni inu, ngamwona hata madhwamana wa daula, na madhwamana maupvweza walindao maudu wa djarumentsi yatru, watsongo para mwananya au mwisha zidjiriyo, leka ululire ngwalipve hahunu. Mwishe mwanama Zainu juzi, hamba, Haniono ndziani, hamba tsiparisa vocal zao, be ngwahadiso ntsi konte, be ngwa ze vocal zo zivuriziwa, je m'en fous, be ngu mdru anivuriza ze vocal, ngudjo djuwa hamba. Sha, amandzo no mbakana, izo zontsi pia lazima mdru adjisécurisé apvasa inu. Kapvatsi mdru udjo djamba, anga mi bwana ndzima mi nawe, pvala kadha, yani pare kamdjuku, kausa makaulu mayili ni mrongoze, jamais, tsino renga. Tsina huishiya, wala tsina udiscuter nda mi naye, yapvo tsika ulaha, mdru atsidjo amba nga muparo, kudjarenge telefoni, tsina urenga. Ngaridjo baki harumwa ze live, rione ze live na rambao pvanu, eka mdru ngwandzo yambe kana salamu, yambe salamu, eka ngwandzo yade, yade, eka ngwandzo yambe zidjo mdjibiya, yambe, oka izo pia ngazibakio pvanu, ziribakia, ngarionao. Salamu, mwanama mtukufu Momo. Ngizo pvanu ngarionao. Owaride, tsuka pvanu ridiwaza ngarionao. Rigarde ngasinizo pvanu. Wenge tsikandza nisécurisé upande uwo. Yoka ngasi pvanu, reze famille renshiyo pvanu, ngamonao. Ngotsolawa pvanu doda honi hari, hari, hari. Ani, namna ikao ngasi pvanu, kapvatsi mwanadamu yandzo adjuse matso, yaone ndrongo za mwananya zinyongohe namna inu. Sha hindri mwananya mdru wandzo ahundrwa ni heri, ngasi pvanu rifanye hindri taratibu, rimtre shonga, rimenye zahe, rimwenese upeu, wenge apvapva hina rike namna iyo, kodjo esha mdru na kaulu. Mdru kudjo para mdru hata kodjo renga telefoni. Mdru kudjo amba mdru kapvatsi, mdru kudjo décret yale hitima. Sha uka mdru abadili makaulu nda na mdru. Yo, upande uwo, sa tsitia kisha à partir ya leo. Salam, upande uwo. Wenge watukufu, ye mada yakanimisa pvanu ndiyo, ndo ukana narikause ze niya, baho wana mbwana, yoka ngarandzo daula haki. Tsi nde namna iyo, naresheleke makaulu rambao, ngabakiyo pvanu, e makaulu rambao, yanu zinu archive, ngarindjao midji ya wandru, pvatsunuka ngaridjicontrôleo. Ngaridiao midji ya wandru, pvatsunuka ngaridjicontrôleo. Aya, ina laile. Mdru nade, mdru natsanganyo mdji wa wandru ya udeye, sha henye, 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 omdji wa Mtsudje, kodjaruma mdru. Leo ngapvo ndjema zindji zidjiro apvo, kamdjaparo hapvanu, hapvo mwehentso kani djo udjiri, izo za Mtsudje, mwashukuru mdji wa Mtsudje. Sha ngapvo baadhwi ya hanyu Mtsudje stehi, mwimo pvanu mdao mdji wa Mtsudje yenye. Ngapvo wandru walo pvanu, wasa wahantsi wakana, mdji fulani wotsoka ntsi kotsuko safi Mtsudje, yenye. Pvanu heli mdji ono kanyiwa dziro adziro. Haurongowa na ina kufuru, djailuka ngapvo, omdji wa Mtsudje ngapvo watoto ko kwana ukiri pvao. Ngatsudjo pvira ndziya nenda olwaya, hadjado amba pvala djau. Izo katsusulani hana, na ndrongo za sirikali, udo mdji wa hao, ngutro adabu. Udo mdji wa hao, hoparisa utabisha. Udo mdji wa hao, hoparisa upvwa sheo. Mdru atso djamba kana pvulwa sheo. Yo tsi ndeli ya wana mbwana, kanga ina ndrongo na mziye peuple. Watsende. Na mziye peuple, kakweli nga ina ndrongo. Eka nga ina ndrongo, pvo idaula itabihao, hawe peuple itabihao na mwasaidi, na mdjeno mtsango hanyu. Sha lo nganyi yapvo, kamtsina mtsango mwisaidiyao, harumwa e peuple. Yo kapvadjiri ndrongo mumsaidiya. Sha pvanu ndrongo lo tsokana leo, ye peuple ndrwani baya muhime, nyontsi baadhwi ya hanyu, mdru amba rishukuriya, eza muhundrani, yapvo na mlinde pvanyu, djuka muhundrani, harumwa wandru wao, yoka ze video mwafanya, wazigarde, ngwalindao, wenge tsizamba pvanu, mi hamba ndrongo zindji pvanu, mi udja tsiziono, zo kazipviri mfumo mi uziona. Yoka tsishiye mdru yanambiya leo, yoke mdru yaka uvumbo mdji wa hao, ya usafi wo mdji wa hao, alors que eza djiri watabiha. Apvo ye maudu ye mparisa ngudjo mpashe unge tayari de prison. Yapvo na muhime, wale kao nganyi pvadzima, mdjo amba nganyi wa daula haki, mdjene mwatsaye mwanadamu wo muwe, ba ngamdjo uka yapvo, ba ngaruha usontsi piya, karitsodo dungana, mi uroho ndziyani, mi tsodo dungana mi na négociateur. Négociateur yoka Paris muka Marseille. Yapvo mi udjuwe zo nambao. Leo Idrisi Musa nge Komori, mi uka hunu. Momo tsi, nge mdji yapvo hunu Farantsa, mi tsido mwona. No Momo mdru wano bwana mi naye. Yapvo djuka undjiriya, ngudjo shoka tsi ulwaya. Sha kana udjuo kana. Kana uka yapvo. Wenge mdru na djangadje waye. Ba ngamwambo ndrongo ba wanadamu wadjo kapvadjo kavi, wanadamu wadjo rema kwatsi, karudo sheleya. Ba pvanu kanu kwa wano bwana, mrudo sheleya pvanu pvo wandzaniya. Yisho Ngazidja, wahambo kana, eni saumano na mdru, mrudo sheleya, mbapvi titi, mrudo sheleya pvo wandzaniya. Yoka pvanga si pvanu, sha rila mwa midji ya sawa, rila pvanu, sha si wandru wadzima, rila pvanu, sha sina zinye, za kihatru, numba nayo djo hwisa. Leo ngaridjo djoka pvanu mrema lima mazali, hamedeli mdjuwao, si wanadamu, ngariensho apva, ngaridjo ruha maudu, ngapvodjo dja mdru adjina pvo maudu, he, ngaridjo kandru hindri, ke waho maudu, udjuka umwandza ndo urumwe ntsi yahatru. Maudu katsudja neze wadjibu za ntsi yahatru. Yapvo, ngaridjo ka mwanadamu hindri mi nawe. Ndo kapvo ritsoka mwa bangano, ndo tsoka pvo ridwela hulana. Ndo tso karitsinikane mhono, yapvo ubinadamu ndau. Izo ndizo Mnyezi Mngu yarambia. Nurudjoka ridja duniani pvanu, ngapvo ye siasa, ngapvo binadamu hatru, ngapvo silamu. Salamu mwanama mtukufu Salim Adam. Ngasi pvanu, ngasina ubinadamu wa kihatru, ngasina dini ya kiislamu, ngasina siasa, yoka inu namna ya wenshi hunu duniani. Rike pvanu, ngaridjo andza zila, karina uzandza, sha, wakati ndo uwo, ngaridjo ndru msirini mi nawe reswali. Yapvo ntsina huima mi nawe. Baba no tsi mndru wa Azali. Leo ngapvadjofa mndru, apvo ritsidje Tsandra mdjini radja radzihe mwananyasi, ritsihe Ntsudjini, be ho ndo hatru randare mapvala radzihe mwananyasi, ritsende Ntsudjini, rahimile mwananyasi ramtra dahoni, baba ime ya Azali pvaho wedjao. Yapvo tsi ubinadamu, yo tsi siasa, yo tsi ndehele siasa kwa wanu pvo ntsi dju hatru, yo tsi ndehele siasa wanu harumwa dunia. Entsi inu ngiyo pvanu, Macron nge pvanu, na wandru ko, wo contrôle hahe, sha ze dja zahe ntsi inu, wakati ndo uwo, wo kantsi wafikiri ntsi hawo. Na ritsidje risomese wadjao, siasa ya kufuru na dola uso na roho mbi, wadoka na baraka, iyo nde tartibu nafanya nidje pvanu, nifanye direct inu, pvenge, heni namna napvira, ndjadja pvanu safihi mwanama, ndjadja pvanu ndjende mndru, sha tsikandza ni risécurise wananyasi wanu ka, karido yafanya attention harumwa ze ndrongoo zinu. Rado amini uka eni zidjiriwo pvanu ndo ungu. Rado one dunia heli yendao. Mwaono dunia walona, walona, mwono mashaka yahundrao. Alhamdulillah, ezirundrao harumwa entsi yahatru, sha alhamdulillah karitsudzi maiti. Ezirundrao harumwa entsi yahatru, ngariniko msomo, iri tanabahi, rione namna yoshinda rike pvadzima, rione namna yofaye masiwa, rione namna yodjihifadhwi. No karitsukiri, toujours, wedja baya, ngarishukuriao le balila, ririrenge rilipvaha rilia, riduwazo ha Mnyezi Mngu enye, si wanadamu, ngariwana we siasa inu karitsudjua si wa maudu, karitsudjua si wa ushao, karido fikiri mbapvi. Rarantsi, baba nkena ukiri rika mwemba na inu, rika harumwa maswilaha. Yoka nike pvanu, ndwandziza, wolekao nge contrôle hangu baya, ndwandziza ulekao nge contrôle hangu mashaka, nedjandziza heri mi no wandru nilona mi nao, yo tsi ndehela ho binadamu. No, Mnyezi Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hadja na hadithi, ne hadithi yo kadja ta siasa wari. Hamba لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه كما يحب لنفسه. Kana hamini mdzima harumwa nyi, ndasi mesilamu. Kana hamini mdzima harumwa nyi. Tsi mpaka mrandze mwananya maendeleo yandzizao nafsi moya hao, yahahe. Pvanu, ye Bani Israili, basi wakati wa Mtrume Musa, ho ugiri wakanuo, ho ugiri wakanuo, pvwakaya wandru, wenda ho msiruni ho, wenda wauwa mwananyao, wamuwa yahafa. Basi wadjigalisa warambiwa wadja ho mdjini, wakahandza wadje waonese Mtrume Musa, ya ukaya, baada kwatsukubali ukana Mngu zinu ndrongoo za kweli, wadja wamwambia Mtrume Musa ukana, Mtrume, ambiye Mnyezi Mngu waho ka kweli, yadjuse mndru woyi, yambe mndru yamuwa ka kweli. Basi, Mtrume Musa hatsaha Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu hawambiya ukana mde mwatsindze mbe. Hambiya wandru wala, wende watsindze mbe. Basi Mtrume Musa hadjambiya wala, ukana na mde mwarenge mbe mwitsindze. Waka pvala wamtini, ya ngandzo mbe ke qualité hindri, ngandza wedjao, yende hata wakubali. Wende warenge mbe la wetsindze. Basi warenge mbe la wetsindza, warenge, hawambiya ukana mrenge she ilime, shahe mbe ila, mreme mwanadamu wola hafa. Warenge she ilime, shila wareme mwanadamu wola hafa, mwanadamu wola lamuha, hamba emri ikao nde yamuwa. Waridi kwadja kinaya, eba nde heli inu, amba, pvana hafa, ngamdjo rudi wadjuse, he namna nadjusa woyi. Wengine raminu baba nuze makiri zinu pia, zinu umudjuza unu pia, unu wa Mnyezi Mngu. Djana rera madji, mwono zadjiri, ngapvo mahala hwindji, ikao wasi madji. Pvwafu mamiliyari na mamiliyari. Alhamdulillah, harumwa entsi yahatru madji yasi yamenyeza nyumba, sha kapvatsi yahafa. Ika rudo shukura izo. Ba kapvana tsi ndrongoo Mnyezi Mngu hadjukandza azifanye, hadjo djo pvehe madji yala Mitsudje, yarida yatsanganya harumwa emidji yahatru yarirenge kamili. Hafanya zila, rashukuriya ndo kana baraka. Mwinge yo nde direct ikao tsifanya muhimu nidje pvanu nirongowe na utsaha samaha kadwa pvili, kangapvo yaono ukana tsimdjiya. Ha namna indrwadjina, ndja kusuda ndje nde mndru pvanu, sha inu siasa, ngasi contre na nyanyasi, ikao ngari wana wemba na inu, yapvo ladhima, wari wana wemba na inu, ngapvo wadjwamba ndrongoo, wadja wahundre wananyao, wake contre yahao, mimi ye kifaso yahangu, mi ufa tartibu, nidje nike contre wa wanama, pvatsino katsi idée ya mwanama, pvatsino katsi contre mwanama, hukani manque respect, alhamdulillah, ngapvo ko, Enamna wakori contre pvanu, wodjo wari deya, wari lapviza, Mnyezi Mungu udjo wahaulia, wale ukana pva siasa, tsi ndo kana mwananyaho pvo yarongowa, umde, sha siasa pvo mwananyaho yarongowa, udjo undre taratibu, wambe mirongo ezi, ikao mwanadamu ngudjo elewa, yoka, ngawe contre, hayi mwananyaho woyi, ha façon fulani, yoka umwongoze, namna yoka wandru wadungane namna fulani wapvire. Na upveha message harumwa e direct yangu yinu, ngarendao harumwa le 26 mai watukufu wa Komori. Ngamwonao entsi yahatru zidjiriyo, madji ngazubao, taabu ngazidjiriyo. Zinu katsuka sababu yoka ndo warumao, zinu ndrongoo ikao, sirika mwe ntsi yahatru nyuona, wo usamiro, wo ujambwade, wo ukadjau, izo rizienshi sontsi pia. Narengeze hadhari, riesheleba ukana modji, sa ndo ukana baraka. Le wandru hamba ngwatsanganyiho pvwadzima, wamane, watebaya, watsawe wafe, wadja wenshi ndro, ha ekipu na programu wandru wayionao na wandru. Ngamwonao, eko wanadamu walo pvanu walo contre ne zinu. Ngamwonao ezitrendwa walo nizo, ngamwonao ka kapvatsi ekipu rionao, ngamwonao ka kapvatsi barnamaji, ngamwonao ka wewe udjuko udjo djusiwa, yoka inda sopare nufe ndjau, ufe nkovo haramu, kutsina twamaya, yoka ngono barnamaji, idjo udja, yo usaidie, hau isaidie mwananyaho eka hulawa, mwananyaho hadja enshi ndro. Sha ngono, yoka nde namna ilawiyo. Wenge mwanadamu, mwana mkomori, jeune, womba dua. Ombelea walo pvanu dua. Ombelea uke taratibu yinu, ya ukana, heni mri yarenga place, yofanya taratibu kana, ngondo yakentsi yatume, inu ndrongoo yakantsi rangu hale pvo ntsi dju hatru, wombelea wadjuka hudja dua, wombelea walio pvanu dua, Mnyezi Mungu ahaulie rihundre ntsi ikao, wanadamu wadjo enshi kheri, sha tsi ndo kana, ha usalama na maesha mema, sha tsi ndo kana ile dalao, ukubali use ndziani, wende wafe bure, ha ndrongoo ikao ngondo wafe bure, kutsina garantie yahazo, kutsuone ka wanadamu wanu ngwadjo udja wautole ze taabu, ikao ngozienshi, ngoziono, sha utsikubali, kayiri emba pvititi ulo yapvo, udomba Mnyezi Mungu, na ombele walo pvanu waendelea wambala we ntsi yahatru dua, Mnyezi Mungu adjalie ntsi yahatru, ngwe haulie ka Mungu apvendze, sha tsi ndo kana ye solution, nde wase ndziani, wahafe, udhulumishe bure, watukufu wa Komori. Ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.